Malawi Today. Wapoyera okuta ngozi ya ndege yomwe inatenga miyoyo ya anthu 9 kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nthawiyo Gos Chilima. Mmodzi mwa aphunguwa a Anthony Masamba omwe ndi phungu wa dera la Mchinji North East a chipani cha Malawi Congress anauza boma kuti lipereke chipukuta misonzi kwa mawanja oferedwa. Mu programu ya lero tili ndi a Anthony Masamba, phungu wa dera la kumpoto chakummawa kwa boma la Mchinji. Ine ndi Chisomo Chinkwalu. Ngwende mprogramu ya lero ya tuzemzona Amasamba. Ngwende ndi mmodzi mwa aphungu amene mubwera mnyumba la muno tikhoza kutero kuti kuyamba ntchito mwene kwachi. Ntchito tayamba muno tinachita chisomo kuti pa 16 September anthu aku Mchinji North East constituency kwa wasi Chifibambe tiye Kapondo tiye Gumba sabutiye Chimwawa komanso sabutiye Kambowe anatisankha kuti ayimirire ku nyumba ya malamulo kumeneko ndi chisomo chimene tikulowa ntchito tayamba muno tinayambira nyumbani ntchito yambika tikhulupirira kuti ukhalendo wabwino. Mukuyambira pati manga ndi malonjezano anu anthawi ya kampeni anthu akukhulupirirani monga mukufotokozera. So ku Mchinji North East constituency mavuto ako tiye tione mavuto a madzi ali ndiovuta kwambiri panopo mmene tikunena ndikuti mvula sinagwe bwino chaka chimenechi madimba amu madzi mulibe ndengati madimba amu madzi mulibe ndikuti somujego yauma. Kwambiri chimene timafuna tiyambire fendi malonjezano amene tinawauza anthu Pakapini Trading Center ine matipanthema komanso Chipuni Trading Center ndi trading center akulu kwambiri mboma la Mchinji osati Mchinji North East kokha kumano mboma la Mchinji ndi trading center yakulu imene anthu ako akangoni mwachitsanzo ukasunguko anthu ako Antundwala anthu ako Ankhota anthu ako Asanthe amapita kumeneko kukapini trading kukoba zinthu zosiyanasiyana kuti akupanga mabizinesi koma kuti muli pa trading center imene palibe madzi a mipope funso nkumati nchifukwa cha trading center yakulu ngati imene palibe madzi a mipope ndoti mfunizo kuti tibwetse madzi a mipope ndinosangalala kuti water board takhaduka ndi anawo ndipo anapita kapanga access kumeneko zotsatira zake atiuza kuti kula anthu ochuluka komanso ndi business yawo zikuoneka kuti zitha kutheka kuti pakhale madzi a mipope pamenepa komanso tifuna tiyang'ane kwambiri nawo ogona secondary school ati kumene kuti ndi Gambali community secondary school Chambidzi community secondary school komanso Gumba community secondary school kumene kuti fati koko mahostel atsikana komanso anyamata komanso tifati onetsetsa kuti magetsi amamidzi aja kukwakhweroko kumene kukwachilowoko ndi mamidzi ena ozungulira mwa Mchilimbomo komanso mmene kubalitsa kwa Chimala tiki ku magetsi kumeneko magetsi aziwala komanso pali msewu Kaviri Mkanda Road imeneyo mbali imeneyo anapanga anangolekera pa Farmwell so it's less than 30 kilometers kuti atulukire pakabwiriba tukhulupirira kuti bomali litimalizira pamene pali misewu ingapo Chilumba Gumba kudutsa mwachiro Matseko Mwachisamba msewu umenenso tifuna tiupange ukhale gravel tinamanga bridge monga mukudziwa palusapo bridge imene tifuna tichotse zimatambo tinekapo tikapo slab bridge yolongosoka pali msewu umene umavuta kwambiri msewu wabalitse ukafika kubalitse nthawi ya mvula ndikuti msewu umene usumabisika umenenso tifuna kukonza ndipo pali msewu umene unachokera pa Chithope kumapita kwa Kamero kumakatulukira kwa Nkhota umenenso timafuna zoti tiukonze kwa Kaluwo network imavuta panopo kuti timayimbira munthu wa Kaluwo ndi mavuto akulu kwambiri komene kuli trading center yakulu kumene kuti apanga survey ku anthu opitirira 7,000 koma network ndiovuta pachipumi tifunanso tiliposo maternity wing so pali zambiri zimene tifuna tipange ndife okondwa kuti bomali likuonetsa kuti lindi chidwi kuti lithandiza kukwanitsa masomphenya athu. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS mwatchula za zilongoko zimene zikufunika kumeneko komano experience has it kuti our position kugwira ntchito imodzi ndi boma zimakhala zovuta zitukuko zimapanga concentrate mwina kumene kuli aphungu amene ndi aboma zikuona mukwaniritsa zimenezi so paja ku CDF so CDF sizimatengera kuti ndi wa chipani chanji
anazoti alipatsa 5 billion kuyambira pa 1 April chaka cha boma chikamayamba. So CDF imeneyi MP wakutcholo kwa Goliath umwe kumachokera President Mutharika ngati akulandira 5 billion ndiye kuti inenso kunchinji North East ndilandiranso 5 billion. So akamanenso kuti zinthu zimavuta chifukwa chokuti ndi wa opposition mwachitsanzo achakwera samaona kuti munthu akuchokera kuti aliyesa mwenda 220 million 220 million manager imapita kwa phungu ina aliyesa wa opposition kapena wa mboma. So zimakhala kwa phunguyo kuti kodi ayigwiritsa bwanji ntchito ngati munthu sukuyikapo chinyengo ndikukhulupirira kuti chitukuko chithotheka. Muonetsa bwanji kuti chinyengocho palibe chifukwa anthu madera akhala kudandaula mbuyo because ni miphungu yamba bwera kunyumba ya malamulo adanditemu yanu yamba imeneyi komano mwakhala mukumva kuti iya ya phungu aja ayikapaka ndalama zimene za CDF pano kugamba za 5 billion kwacha simukuzigwira akuti zikudutsa kuma ADC ndi kwina kotero. Okay, so tisafika kwa ADC chifukwa zinthu zimene zikukonzedwa nyumba ya malamulo zooneka kuti zikhala bwanji koma tikana kuti zisamazigwire ndalamazo. Choyambirira ndikukhulupirira kuti ndalesi kapena MP kapena utsogwa wina wonse kundale choyambirira mmene kuti ukhale utumiki. Chimavuto ndicho kuti munthu ukajoyina ndale ndicho linga choti upeze ndalama koma ngati ukajoyina ndale weyo kuti ngati utumiki sindikukhulupirira kuti pangavute because kuonetsa kwake ndikungaonetsa zokuti ADC VDC komanso ku council ndi mafumu komanso mabungwe osiyanasiyana mu constituency manager mugwira ntchito bwino chifukwa ngati unezo kuti tibwetse madzi pa Chipumi tipangepo maternity wing pa Chipumi health center ndalama zikuoneka kuti zipite kumeneko ndalama zikuoneka kuti zipite kumadzi koma ngati ndi cholinga munthu ufuna zokuti ufuna kuzidyaponso pa ndalama pamwe paja ndikuti dera lako sikulikonde. So choyambirira ndikuona iweyo kuti kodi ineyo ndabwera kuzagwira ntchito kuzatumikira anthu kapena kuzazilemeretsa ndekha. Ngati munthu abwera kuzagwira ntchito sindikukhulupirira kuti ungakhalenso ndi chidwi chomabera anthu aja. Ineyo ndimanena kuti paliponse pamene tingaende pa Mchinji North East constituency so mutapita kwa Kamcheroko mupita kwa Nthondonuko mupita ku Kalimanjaro kumene kuja mukapezako abale athu kwa Chifipo kokola azibale athu kumene kuja songa tengapo ndalama pamenepo ndikuti azibale athu aja sitikuwafunira zabwino sitapatsa madzi abwino sitapatsa chitukuko. So choyambirira ndi pamene kutionetsesa kuti zinthu zikuyenda bwino. Komano mwende chikhulupiriro kuti zimene zikwanitsidwa zitukuko zonse zimene muzitchulazi chifukwa muliona lero ndi limodzi limene mukutchula misewu ndi zina komano kulibe. Ngati boma lingatipatse 5 billion chifukwa nkhani zitukuko zizi kuti zitheke ndikuti ndi boma. Ngati boma apa ndibwerezi ngati boma lingatipatse 5 billion ngati mmene atitsimikizira chifukwa President Mutharika anatsimikiza kuti kuyambira pa 1 April apereka 5 billion. Minister of local government amapereka statement yawo nyumba ya malamulo nawonso atsimikiza kuti Mutharika kapena kuti boma la DPP lipereka 5 billion. So ngati boma lingatipatse 5 billion ndikukhulupirira kuti malo ino atukuka chifukwa maskulu ndikuti silipiranso ku nyumba ya malamulo kuja makapempha kuti timangireni skulu apa tipangireni chipatala atipatsa kale ndalamayi apa pafunika nsewu 5 billion atipatsa kale. So ngati angatipatse malo ino ndikuti akhala osinthika. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Pamene matsegulira nyumba ya malamulo President Peter Mutharika anakambapo mfundo zingapo zoti akufuna boma lawo lichite. Pazachitukuko anatchula ndi zina koma chinanso chonatsindika kwambiri ndiyokhudzana kuti ino opposition mugwire ntchito limodzi ndi boma pasakhale kugwebana muchita konje. So the leader of opposition, Honorable Simplex Chorabanda, amene angayankhe bwino zafunso limene because timatenga direction kuchokera kwa leadership komanso timbasere jene Richard Chimando Banda. Iwo ngati akuluakulu akuchipani ndameneno amatipatsa direction kuti okay apo tipanga chonchi apo tipanga chonchi. Zimene angatiuzezo ndi zimene tingatsatire chifukwa ine sine woinokondeka ndili kuchipani cha MCP. So sindingapange zinthu zimene zosiyana ndi zimene chipani cha MCP manje kuchita masamba kuti pole moto ipita kupompo muzingwayilondola basi kulikonse china simatuuze ndicho chimene mutsatira. So oyambirira ineyo anandisankha ndi anthu aku Mchinji North East constituency kumene kuli anthu osiyanasiyana sizikutanthauza zokuti akutcholawo kapena achimwendowo angapange zinthu zokuti dziko lino lisende bwino.
ngati ndinamvetsetsa bwino honorable Simplex Chichwa Banda, leader of opposition, imene amapanga respond ku state of nation address, ananena kuti opposition singokhala opposition yangotsutsa chilichonse, pofunika kupereka uphungu ife tizipereka, kapena iweyo ngati leader of opposition azipereka, pofunika kukoza tizipereka. So chifukwa akati opposition ndiye kuti ndi boma limene likuyembekezera kuti lidzalowe bomamo, so ndikukhulupirira kuti iwo azilipatsa utsogolo kuti okay galimoto apa ipowa kupompo tentipange chonchi, apa topanga chonchi tentipange chonchi. So ndimene ndikuziona ineyo zinthu komano kuti zinthu ziyende bwino pakuyenera kuti pakhale mgwirizano, chifukwa at the end of the day tonse ndife Amalawi, tonse tifuna zoti dziko liyende bwino, chakudya chikhalepo, chuma chiyende bwino. Komano ngati angapange zinthu zosiyana ndi zimene analonjeza ndikuti akuluakulu athu achipani, leader of opposition komanso asset general azitikhazika pasi ngati mmene amatikhazikira kuti okay tintende direction yakuti yakuti. Komano inu chibwino ngati munthu ngati phungu yaonera motano uthenga umene analankhula mnyumba ya malamulo President Mutharika? Ntchito ya MP zilipo zitatu: oversight, kuonetsetsa kuti chuma cha boma, mabungo a boma chuma chikuyenda bwinobwino, kupanga malamulo komanso kuyimirira anthu. Ine uthenga umene uja ndinawulengera kuti pofunika kutsutsa, ineyo ngati munthu ndikuonera kuti nditsutse, pofunika kuyamikira ndikuonera kuti ndiyamikira, because pali zinthu zina zimene zikuchita kuonekeratu mwandisanzo. President Mutharika anapanga declare state of disaster maboma 11. Panopo zidankhulidwa kunyumba ya malamulo kuja apanga declare maboma onse, tikuonera kuti tiyamikire. Mmene anapanga declare maboma 11 timanenso kuti sanapange zinthu zabwino, chifukwa kumchinji umene ndimachokerene kuti njala zaoneni anthu akugonera mango kumeneko. Ndipo pofunika kuyamikira kuti tiyamikire, popereka uphungu ine chifukwa ndizipita kumuzikuja akapanga konsati kwa anthu papangira zakuti papangira zawo tipange banji, chifukwa representation ija kuyenera kuti tizipita kumuzikuja wakumana ndi ADC VDC mafumu ndipita parliament kodi tikatani ndi mavuto athu oti tikankhula kumene kuja. So sikutingopita nyumba kuja makangotsutsa profeseko apokutsutsa kumene tizipita kumene kuja nganthu aja nkumakayimirira kupereka uphungu, kupereka ulangizi komanso kupereka direction pofunika kutera. Nkuthenga kuti mwangotsekula kumene wayeresiyana ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS, ndipo ndili ndi Anthony Masamba amene ndi phungu wa kumchinji North East, dera la kumpoto chakummawa kwa boma la Mchinji, amene tinawo mpulogalamu ya lero ya Tiuzeni Zoona. Amasamba, pa umodzi mwa uthenga umene mudalankhula mnyumba ya malamulo as a response kwa uthenga umene adalankhula Mutharika mnyumba yake na matsekulere, imodzi mwa iwo inali kudzana ndi ngozi ya ndege. Yes. Mudalankhulapo kuno kuti mukufunitsitsa boma likati lipange compensate mawanja oferedwa. Yes. Matanthauza. Okay, so chimene timatanthauza ndichonera kuti ngozi ichitika panatuluka maripoti osiyanasiyana. Ine sindikhuza za maripoti. Ine kwambiri chibi changa chinayima chokuti mabanja ofedwa aja apatsidwe ndalama yachivuta misozi, chifukwa anthu ambiri amene anachita pangozi pamene paja anamwalira pangozi pamene paja ndoti amagwira ntchito mboma. So munthu ukamagwira ntchito mboma ukachita ngozi oloko kampango ita ngozi amakupatsa compensation, amakupatsa chivuta misozi kumabanja osidwa aja. So pyo tinapempha kunenso kuti bwanji mabanja ofedwawo mapatse chivuta misozi, chifukwa chokuti anthu amene anatayikawo ambiri mwa iwowo ndi amene anali ngati breadwinner, amapanga amathamanga kuti mabanja awo, ana awo, zinthu zawo ziziyenda bwino, kama business ndi maproject awo aziyenda bwino. Ndipo kupita mwadzidzidzi chifukwa sanadwala anthuwa, ndi mwadzidzidzi amene akuti abomawo achitepo kanthu kuti muna moyo wawo anthu amene anatsalawo upite patsogolo. Ndiyo kwambiri ife timaona zinthu zimenezi. Wena kumati mumabweretsa nkhani imeneyi potengera kuno kuti boma limene muli padakaliwana la DPP, ngozi chinachitika mulamuliro wa MCP, you are not vocal that time, simudakambepo kuti mwina mungofuna kuti mulire pampani boma. So nkhani ya compensation ndiyo kuti inayamba nthawi ya MCP. Okay, so ngozi imene mujene ndinatama mchimana wanga. Ngozi manager amene anali wachitetezo wa former president South Cross Chilima, former vice president
ananji mwene wanga mene muja so takatukumana ndi aboma kobisi kuja kutitana zimatere so takatuka anawo sikuti izi zikubwera chifukwa choti pali boma ili so maboma sikuti likasintha ndakuti limayima nkuona maproject wonse amene anachita achakwera akupitirira amenewo so mmene zinamba zokambirana ndi boma ili sikuti chifukwa choti ilafika izi zimene kuti tikungowakumbutsa kuti pali nkhani imene inamba kale iwewo they can take it up from there so sitikuapanikiza kuti chifukwa chokuti abayako ndawawa kwa izi zinamba kukambiridwa nthawi ya chakwera kono muzokambirana zimene mukambirana nthawi imeneyo sizilabali chilichonse so namba si boma ndi process kuti kungokambirana ndekuti izo ndekuti also amaoneka chifukwa for example graduate mwachitsanzo sanalandire alamu wathu adakakweri afeto kusanalandire graduate so zikutanthauza kuti mabanja amene anali mmene muja ndalama zachipukula misozi sanalandire mukuona kuti chiuchedwetsa ndi chani chifukwa tinene pano kuti ndiye kuti chaka chatha maprocess bezakuoneka kuti ayambe kuoneka mwachitsanzo mukamba kuti mmodzi mwa amene adataya miyoyo nthawi imeneja ndi m'bale wanu kuchedwetsa ndi chani silingaziwe ningasiboma ndekuti ndi process imene amatsata silingaziwe zoti lilika ndi chani ndikuboma ndikukhulupirira kuti nthawi yake ikazafika akapanga zonse imene amapanga akubomako azayitana azatiyitana ngati akubanja mkupitirira kuti akauze kuti zitupangayo koma silingaziwe kuti chuchita tisembuzo mwakisimudikire muone kuna kuti tizibala chani kumeneko koma mwayibweretsa nkhani kunyumba yamalamulo kunyumba yamalamulo ndimene amapanga malamulo so kumawayi kunako ndekuti tili ndi executive tili ndi judiciary tili ndi nyumba yamalamulo so nkhani ija ndi platform imene ukayankhula kumene kuja ndekuti dziko lonse layankhula so ife tinayibweretsa nkhani kumene kuja kuti anthu aziwe kuti lilika ndi chani kunjako monga mukudziwa zoti anthu ena aphungu akhala kupusha kumene kuja kuti tiyeni tipangenso ripoti lina tiyeni anthu afufuzenso tiyeni boma lililowe ifeneni zoti okay chabwino boma lifufuze koma ngati akufufuza monga mmene akunena aphungu ife bwanji tionekonso mbali chifukwa ngati munazitsatira aphungu ambiri anayima mmene muja kuti okay ife tikupempha kuti ngozi jefufuzidwenso ayudemu andani bananena zimenezo so ifenezo that's fine fufuzani koma ife timuona kuti bwanji mbali mmene mukufufuza uko pali mabanja amene panopo zinthu sizikuyenda ali ndi ana ali m'masukulu sizikuyenda bwanji aganizira mbali imene nkhani imene yofufuzayo nsonzo kuti anthu alibe chikhulupiriro ndi kafukufuku amene anachita komanso zotsatira za maripoti awiri ochokera ku nthambi yoona za ndege ku Germany akamafuna kuti achiteso kafukufuku ndoti sakukhutira ndi zimene zidachitika inenso mlingo limene kaya mukuziona mota no so ifo zoti sakukhutira izo silinganene pano ifo timenezo kuti mabanja osiyidwawo bwanji mwapatsa kwa chiputa misozi izo zoti sakukhutira izo ndi nkhani ina akukhutira sakukhutira izo sitingayankhire mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. When you despite being an MCP member of parliament, yes, ngozi dachitika muthawi ya MCP ndimukhutira amasamba ndi maripoti awiri acha komanso commission of inquiry datwatsidwa kafufu wadatuka wamene kusakhutira or not focus yathu ifo timenezo kuti bwanji anthu mabanja ofedwawo tapatsa kwa chiputa misozi komakwaziyonseyi pamakozo nokuti pachitikenso kafukufuku izozo akupempha ndi anthu so whatever they want to do ife tibenzo ntchito ife tinezo kuti mabanja osiyidwawo bwanji tapatse kachiputa misozi izi zokuti kafufuze izo amene ndi anthu mwene osakukhutira mwana kachani ndi anthu whatever they do ife tinezo loke ngati mangabwasi lingaletsi because my former state vice president mene uja si munthu wamba number 2 citizen number 2 so ngati sakukhutira ife tangokhala ife tilibe mphamvu ife timangoneza kuti mmene musakukhutiramu kapena mukukhutiramu bwanji pali mabanja awa kuti athandizako yes komuleka kunda zidakachitika mufumira motani organization
No, like I said, it's a process. Kaziringa nthawi itali yaitali bwanji, it's a process. Aboma ndikukhulupirira kuti akazakuzeka azayitana mubanjawo kwathuku amene amatiyimirira malume athu azayitana kuti apatirere koma kuti tingayenza kuti pangani ndiboma it's a process imachokapo fikapo koma at the end of the day kukhulupirira kuti ndikuoneka kuti pali political will ndithu abomawo ndi mmene abwerera ulendo uno pakuoneka kuti akupanga zinthu zawo mosinthika kusiyana ndi mmene zimakhala munje. So we are hopeful kuti ziyenda. Akuti ali ndi malipoti atatu na Charles Mhango amene ndi nduna yona za malamulo komanso chitetezo. Amatero kuti malipoti amenewa akuwunikira mulakakonda kuti pamene akuwunikira chite chani. So like I said, pali malipoti atatu akuwunikira zoonekazo za malipoti zokuti akuwunikira akakutani izo ndi zawo mbaboma. If the position that we took was mmene anzathu akuneza kuti tiye pakhalemo ma investigation ine ifeyo bwanji tiyang'aniso mbali ya warfare ya mabanja ofedwawo. So whatever they do with the report, the process that they want to take, the position that we have taken is let's look at the warfare yantu ya mabanja ofedwawo. Kuchokera pamene mudalankhula zimene nyumba ya malamulo tikudziwa kuti aphungu mbali zinaso amakamba kufikira pamene ajapi Mhango mkulu wa nyumba wazokambirana nyumba ya malamulo kuna kuti ayi tisakambeso nkhani imeneyi kufikira atawunikira Charles Mhango nalankhula akulu kuchipani. So nangasiku mwenye kuje ndikamayankhula ndikuti choyambira ndikuyankhulira anthu aku Mchinji North East constituency. So sikuti limene kuti tifunse kuti about when aliyese mene uchama kusiba mpata kuti ngati maiden speech for example aliyese amekusiba mpata kuti okay yankhulani umayankhula za kukhosi kwako mutha kuyankhula kachi mkuona mmene muchanthu akumanezo kuti ndikwathokoza akazanga umayankhula mmene iwe waganizira. So sindimene kuti ndifunse kuti ndiyankhula moto hayi ndi maiden speech you can speak whatever you want to speak. Tuvira choma betu kwa program yathu tibwelelenso gawo la nkhani imene munapitirira ku nyumba ya malamulo kuti mukatumikira anthu anu a Mchinji North East. Yes. Mwatero kulonjeza kuti mukwaniritsa zonse 5 years. Pali zinthu zazikulu zimene ine ndikuziona kwathuku makamaka chimene sichimandigonetsa tulo ineyo ndi madzi a Mipope pa Kapiri Trading Center ndi Chipumi Trading Center. Ndi trading center yokulu imeneyi tiso ndi stadium munaso makhamu kupiro mwenje obrelimba amamenya umene uja ma Super League games kumene kuja tikabwetsa madzi pamene paja ndikuti ma business atukuka ndikuti ikhandi maloji tikhandi ma restaurant abwino ndikuti matimu aja azithopita kumene kuja makapanga kampu anthu azichoka mtown muno kumapita kumene kuja makapanga misonkhano isiyanisa tikatero ndikuti business yakula money circulation pa trading center paja ikula achinyamata momwe azichoka kumene kuja bwera mtown muno muzafuna ntchito ndikuti ntchito ayipeza kumene kuja sipakhano anthu omachoka kumene kuja bwera kuno. Kenako chofunikira kwambiri chipatala ku Mchinji North East constituency chipatala chachikulu ndikuti ndi cha mission cha Chamu ndi maziwa kuti chipatala cha Chamu ndicholipira tikapanga upgrade Chipumi health center ichi kumapangapo maternity wing komanso zina ndi zina ndikuti chipatala chachikula komanso ndikuti anthu momwe azipita uko azipita no ku chipatala cha kwa Chipumi. So we want to upgrade chipatala chimene chakuti chikhale chipatala chachikulu komanso like I said timanje chipatala chachikulu hospital kumene kucha chiliko tuone kuti tipange ndalama atipasakale ndikukhulupirira kuti ndalama izizi ngati atipaseni andi ndikuikapo ngati if the government ilira iko kuchita kuzobwera ndi zayankhulidwa mu nyumba ya malamulo. Yes. Dziko linamva. Yes. Akhozobwera pa malingaliro awo. I don't think so. Sangabwere ndimseke kungati. Well, number say is proceeding mboma ndi police yawo mwenye simu likhulupirira boma ino ndikulikhulupirira singabwere adibasa chabwere ngonezo kuti adibasa batanga ndipatse 5 billion ndekuti like I said dziko la Malawi linasintha
chifukwa kuti constituency ene yonse ipatsidwa 25 billion in 5 years. So 25 billion ndokuti masukulu aja tipanga, misewu tipanga, magetsi tipanga, madzi abwino tipanga. Chofunikira ndichonena kuti ndalamayo iperekedwe, kani yofunikira ndi imeneyo. So ikaperekedwe ndokuti zinthu tipanga. Koma musadapite compensation imene mukufuna kuchokera ku boma pankhani yokhuzana ndi ngozi imene idaphetsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, may his soul rest in peace, Asala Scott Chilima, komanso anthu ena okwana 8 itakhala kuti sidaperekedwe kudzachitanji palibe tingapanga chani, palibe basi zinachitika, palibe chimene tingapanga muzangozisiya choncho basi ningo tingapanga chani tichokoze kupita limodzi program yalero ya Tuesday Zone. izina kwambiri. Pamene ponso ndipo pamapeto pa program yathu lero ya Tuesday Zone pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Mu programu ilero tinali ndi Anthony Masamba, phungu wa dera la kumpoto chakummawa kwa boma la Mchinji. Ndikuthokozeni omvera pokhala nafe, ndiyamikenso Madalitso Phiri, mkonzi wamkulu wa programu iyi, komanso Elvis Chatunda Banda pamakina. Ine ndi Chisomo Chingwalu, kufikiranso sabata yamawa mwakumanonse.